Cześć, jutro są moje urodziny, ale jeden prezent urodzinowy dostałam już dziś. Jestem ciekawa, co to jest. Sprawdźcie to ze mną. Damn, son, where'd you find this? Happy birthday to To był mój stary telefon. Teraz mam nowy. Teraz zrobię moje pierwsze selfie nowym telefonem. To był mój pierwszy prezent na moje 8 urodziny. Zostawcie łapkę w górę i czasem do mnie zadzwońcie. Tu Lenuszka przypina serduszka.